Сылгы иитэр, көрөр-истэр дьахтар билигин өрөспүүбүлүкэҕэ ахсааннаах. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Надежда Максимова былырыыҥҥыттан сылгы иитиитигэр ылсан бааза туттан саҕалаабыта. Киһи эрэ барыта санаммат түбүгэр буһа-хата сылдьар хорсун үлэттэн толлубат кэрэ аҥары кытта Жанна Бурмистрова көрүстэ. Кэбээйиттэн төрүттээх Надежда Алексеевна Дьохсоҕоҥҥо кийиит буолан кэлбитэ үһүс сыла. Кэргэнин абаҕата Игнатий Михайлович икки биэтиттэн тэптэн, эбии суос хантыраагынан убаһа атыылаһан өссө оонньуу атыыр соноҕоһу тэбэн биэрэн, иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын олоххо киллэрбит. Кэргэнин төрүт сиригэр Булгунньахтаахха эбээлэрин дьиэтин сөргүтэн, билигин манна бөһүөлэктэн үс биэрэстэлээх алааска күннэтэ түбүгүрэр. Ата сарсыарда турабын, кэлэбин. Бу оҕолорбун кытта кэпсэтэ, үөрэ-көтө кэпсэтэ, күүс-көмө буолаллар кинилэр, онно дьэ бириэмэм ааһар. Үлэ элбэх буоллаҕа дии. Молодец! Кэлэ, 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 кэлэ. Кэргэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьарынан бу күрүөнү-хаһааны Дьохсоҕон сылгыһыттара уонна кэргэнин доҕотторо күргүөм үлэнэн туппуттар. Надежда бэйэтэ көрөн турбат, ылсыбытын ыпсарар киһи буолан, маһын бэйэтэ эрбээбит, сиэрдиэлэрин хатырыктаан бэлэмнээбит. Үөрдүспүттэрин кэннэ улахан тымныы өһүллүүтэ көҥүлгэ ыытыам диир Надежда уонна хас биирдиилэрин таптыы ааттарынан ыҥырар. Кыра дьон аҕабынаан наар аты акка миинэн баран онно-манна бардыа басар этим. Сир астыы, от оттуу, мас саһаанныы игин барар этим. Бу кэллэ кэллэ. Бу бу кэскилээнэ сылдьар. Маннык бурдук үөрдэххинэ, кини маннык сиир, үөрэнэр. Кэскилээнэ диэн. Кэскилээнэ диэн. Инникигэ кэскиллээх. Кэскилээнэ диэн. Надежда быйыл Агростартап граныгар киирсэн табылыннаҕына саҥа трактор от охсору кытта мунньар атыылаһыан баҕарар. Тыа хаһаайыстыбата үөрэхтээх буолуохтаах диэн именно ирдэбиллэригэр баар. Онно курс курдукка үөрэнэр эрэ хойутаан хаалбыт. Ону биһиги министерствобит бу манныкка киирэммит көрдөстөхпүтүнэ, биһи министерствобит өйүөҕэ уонна бу манныгы сыаналыаҕа, өйүөҕэ диэммит эрэнэбит. Хорсун кийиит эбии ылбыт сирин күрүөлүүр бу дьарыгын өссө сайыннарар баҕалаах. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.